ויין לחיים טובים ולשלום ויעקב וירננו. נשמע ותזיין תזיין ויין לחיים טובים ולשלום ויעקב וירננו. נשמע ותזיין תזיין ויין לחיים טובים ולשלום ויעקב וירננו. Arois, arois, gedules, arois, oy verschäfte mein Schenoi, klein im Reis, arois, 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 gedules, arois, oy verschäfte mein Schenoi, klein im Reis, arois, arois, oy boy, ja, in die Nacht mit Regen, kein Gott im Himmel, Schumeloi, oy boy, ja, in die Nacht mit Regen, kein Gott im Himmel, Schumeloi. של הלוכה בלבד. יעדע מקום תורה, יעדע ישיבה, יעדע חדר, יעדע כולל, איז א מקום פון השראת השכינה, א בחינה פון בית המקדש בימינו. אבער איך מיין אז מען קען אוודאי זאגן אז די מנורה של אש, די פייערדיגע מנורה פון תורה שבעל פה וואס דאס האט משה רבינו, דער אייבערשטער געוויזן פאר משה רבינו, דאס איז די הייליגע מירער ישיבה, דער נר המערבי שלא כבה מעולם, אזוי ווי די גמרא זאגט אין שבת כ"ב, עדות היא לבאי עולם ששכינה שורה בישראל, אלע מקומות תורה אין די וועלט זענען השראת השכינה, זענען בית המקדש, די מירער ישיבה דאס איז די מנורה של אש, וואס דאס האט דער אייבערשטער געוויזן פאר משה רבינו, די יסוד און די מקור פון תורה שבעל פה. דער נר המערבי האט זיך נישט פארלאשן, אפילו ווען די גאנצע וועלט איז חרוב ונחרב געווארן רחמנא ליצלן אין די ביטערע יארן, דער אייבערשטער זאל נקמה נעמען פון די גוים, אבער די מירער ישיבה דאס איז דער נר המערבי, דאס קען מען נישט פארלעשן, דאס איז ניצל געווארן בשלימות, קול התורה האט געהערשט אפילו אין די שווערע יארן ת"ש ביז תש"ה. ווייל אויף דעם האבן מיר זיין הבטחה שלך קיים לעולם, דאס איז די מנורה של אש. נשים וילדים, משפחות, עבדים, בקר וצאן, ער קומט מיט א רייכקייט, שטייט תנא דבי אליהו, לבן זאגט, עשו זאגט צו יעקב, מתוך אנדערע, איך נעם אן בזה דו נעמסט אן בדא, וואס נעמסטו פון מיינע? האט ער געזאגט, העולם אשר חנן אלקים את עבדך, מיין עולם הזה איז נישט דיין עולם הזה, מיין עולם הזה איז אויף עולם הבא, קען נישט אריינגיין אין עולם הבא אן עולם הזה, דארף קויפן פאר תפילין, דארף זיצן לערנען, דארף געבן קמח אין תורה, עולם הבא איז נאר דורך עולם הזה, דיין עולם הזה איז אויף עולם הזה. דער ריזשינער האט געזאגט צו א משכיל. הכניסה צרתה לביתה. שרה אמנו האט מכניס געווען איר צרה הגר לביתה. אמרה לו, האט געזאגט רחל אם הדבר הזה מעכב, דאס איז די עיכוב, הנה אמתי בלהה באה אליה ותלד על ברכי, ואבנה גם אנכי ממנה אזוי ווי זקנתי שרה אמנו. שטעלט זיך די שאלה, דאס הייסט אז ס'האט מעכב געווען ביי רחל, ס'איז געווען לעיכובא, דעם ענין פון מכניס זיין צרתה לתוך ביתה, דעם ותלד על ברכי איז געווען לעיכובא. רחל אמנו וואס זי האט איבערגעגעבן די סימנים צו לאה. רחל אמנו וואס זי האט איבערגעגעבן די סימנים וויסנדיג אז יתכן זי וועט קיינמאל נישט זוכה זיין חתונה מיט יעקב אבינו און ווערן פון די וואס שטעלן אויף כלל ישראל שבטי קה. צו זי האט נאך געפעלט, ס'איז נאך געווען לעיכובא דעם ותלד על מענטש קען צייגן פארן בורא כל עולמים אז אפילו ענינים רוחניים מיינט ער נישט זיך, ער מיינט נישט מער ווי דעם כבוד פון בורא כל עולמים, ער מיינט דעם כבוד שמים, ער מיינט דעם נחת רוח, אשה ריח ניחוח לה'. כל הקובע מקום לתפילתו, דער וואס שטעלט דעם אייבערשטן דארטן אריין און ס'איז נישט זיך, אלוקי אברהם בעזרו, עט ער זוכה זיין. שרה אמנו, בשעת זי האט מכניס געווען הגר לתוך ביתה האט זי געוויזן, יא זי וויל עפעס האבן, זי וויל האבן א ענין רוחני, אבער זי מיינט נישט זיך פערזענליך, זי מיינט נישט מער ווי די כבוד שמים. א ראיה האט איר, זי וועט ארייננעמען שרתה לתוך ביתה. זאגט יעקב אבינו פאר רחל, האסט טאקע מורא'דיגע צדקות באוויזן, אבער דיין בעטן פאר א קינד, דיין בעטן פאר דעם זכות מעמיד זיין תורה אין כלל ישראל, המשך פון כלל ישראל, ס'איז נאכנישט נתברר געווארן אז דו מיינסט טאקע נאר כבוד שמים, אפשר דאך איז דא דא א פערזענליכע אינטערעס. זאגט יעקב אבינו פאר איר, דיין זקנה האט מכניס געווען שרה לתוך ביתה, מ'ווייסט דאך וואס חזל הקדושים זאגן, אין אישה מתקנאת וכו', איז דאך די פשט אז זי האט געוויזן איך מיין נישט זיך, האט רחל אמנו אריינגענומען בלהה ותלד על ברכי, דאס הייסט ס'איז מיר פונקט אזוי וויכטיג אז יענער זאל האבן, ווי ס'איז מיר וויכטיג איך זאל האבן, ווייל איך מיין נישט זיך, און דורך דעם ואבנה גם אנכי ממנה און זי האט טאקע זוכה געווען. מאי שנא דמירער ישיבה מכל הישיבות? מאי שנא אט דעם מקום קדוש מכל המקומות הקדושים? יעדע ענין קדוש, יעדע דבר רוחני דארף האבן א בירור צו עס איז טאקע אשר ייטיב לה' כל ימי חייו, צו עס איז טאקע לגמרי ריין און די מטרה איז כבוד שמים. אין די מירער ישיבה האט מען געזען די התנהגות פון דעם הייליגן ראש ישיבה זכר צדיק לברכה, און דער ראש ישיבה שליט"א ממשיך דרכו מיט אלע וואס שטייען ביי די זייט פון פארנט און פון הינטן. די ישיבה הקדושה באשטייט. פון די גאנצע בית המקדש, וואס האט מען געזען אויף דעם ארון הקודש, בזמן שעושין רצונו של מקום ופניהם איש אל אחיו, מה נהדר המראה צו זען ווי ס'זיצן זה לצד זה פון אלע קרייזן, זיצן און הארעווען און לערנען צוזאמען, זיצן אין די דארמיטארי צוזאמען, מען זיצט כמשפחה אחת, כאיש אחד, אויף איין טיש, צוזאמען, פון איין חבורה, אלע סארטן, פון אלע קרייזן, ווי איין משפחה ממש, און אלץ מיט אזא רחבות, מיט אזא ריזיגן פארנעם. ספעציעל די חסידישער עולם האט א באזונדער יחס, האבן געזען געהערט פריער דער טאטע זצל האט מייסד געווען א באזונדער בית בתוך בית, די תפילין אין שטוב לכל דבר ממש אינדערהיים, זיי האבן שיעורים נפלאים, ספעציעלע שיעורים, הגאון ר' אשר אריאלי, הגאון ר' חיים, הגאון ר' איטשע מאיר שטערנבוך. הגאון ר' אברהם ישעי' בערקאוויטש, ר' יעקב דוד פרידמאן, ועוד ועוד כהנה, האבן א מנין מסודר אז נוסח ספרד מיט א שלש סעודות, איש על מחנהו ואיש על דגלו, איז דער עיקר דער שלהבת קודש, דאס איז דער תיבת נח, דאס איז דער בית מקדש מעט, דער מקום השראת השכינה, די תורה בטהרתה, מיט די פולע אחדות וואס ווירקט צווישן די אלע ראשי הישיבה, צווישן די אלע תלמידים, דאס איז א מפעל פון 200 יאר אחדות, 200 יאר תורה, מיר ווייסן נישט קיין חשבונות, אבער דאס האט מען געזען אז בזמן ווען 6 מיליאן טהורים וקדושים זענען ארויף על קידוש השם על המוקד, בזמן ווען אדמורים ראשי ישיבות צדיקים און שרפים זענען ארויף א עולה תמימה על המוקד, בזמן וואס בתי כנסיות און ישיבות האבן זיך פארברענט בליל הבדולח, האט די השגחה מופלאה ובלעדית געהיט אט דעם תיבת נח בדרכים לא דרכים, האט אונז ארויסגענומען פון דעם רוסישן לולי הארי אין די לעצטע מינוט פאר האט פארמאכט דעם לולי הארי.